hodi realiza serimónia graduasaun ba dala 16. Sábadu ne'e iha salaun Terra Santa, Fundasaun Broakil husi Universidade Dili realiza serimónia graduasaun ba dala 16 ba programa bacharelatu, lisensiatura no mestradu ne'ebé ho tema O Ensino Superior, a Força da Libertação e Desenvolvimento Nacional. Prezidente Fundasaun Broakil informa, UNDIL marka tan istória ida no aumenta tan rekursu ne'ebé hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste. Ita marka tan istória ida, Universidade Dili, i aumenta tan rekursu ne'ebé maka atu dezenvolve ita-nia nasaun ne'e ba oin di'ak liután ba futuru ne'ebé ita barak mak kolega sira tiu ami-nia fundadór sira-ne'e katuas hotu ona, ema boot sira nasaun nian mós katuas hotu ona, entaun ita sira-ne'e maka tenke bele forsa liután ita-nia nasaun ne'e ba oin. No mós ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé suporta ona ita-nia oan sira mai eskola UNDIL, ami agradese boot, ita-boot sira-nia korajen, ita-boot sira-nia servisu di'ak, mai haruka ita-boot sira-nia oan sira mai iha eskola UNDIL. UNDIL ne'e ita-nia. Kualidade ne'ebé ita hatudu, kualidade hanesan indivíduu, hanesan instituisaun, ita hotu servisu hamutuk. Maibé, hato'o de'it ba señór ministru, tanba ministru ninia apoiu durante ne'e, ita Universidade Dili halo buat barak. Foin lalais ita sai hanesan anfitriaun ka tuan rumah ba konferénsia ida entre lusófona nian. Ita-nia graduadu sira-ne'e la'ós de'it sira akompaña hela, la'ós foin mak gradua, barak mak servisu. Mestradu sira-ne'e kuaze balu mai husi juís, balu mai husi prokuradór, balu mai husi defensór, balu iha kantor sira-ne'e sira hanesan diretór jerál, xefe gabinete, hotu-hotu. Hanesan mós sira ne'ebé eskola daudaun, balu mak seidauk, mas balu servisu ona. I xefe suku iha Timor laran tomak mós universidade sira-ne'e barak tebetebes. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino apresia ba UNDIL tanba esforsu no hatudu ona rezultadu di'ak. Imi hotu gradua ona, apresia tebetebes, i kampus UNDIL hanesan kampus miniatur ida, ne'ebé maka agora imi atu batalla, luta loloos, depois de sai husi kampus ne'e. Sira ne'ebé maka servisu ona, hasa'e liután kapasidade koñesimentu iha universidade ne'e, para útil liután imi-nia funsaun iha instituisaun ne'ebé maka imi lidera. Sira ne'ebé maka ohin remata, universidade la'ós atu halo gradua para buka servisu, maibé atu kria servisu. Ida-ne'e maka funsaun universidade loloos. Reprezentante graduadus hateten, graduasaun la'ós de'it simu diploma, maibé graduasaun hanesan prova ida husi sira-nia komitmentu. Okaziaun ida-ne'e mak marka momentu importante iha ita-nia jornada akadémiku. Momentu atu fó onra ba ita-nia konkista, ba ita-nia susesu. I momentu ida-ne'e la'ós de'it sai rohan ba epizódiu ida, maibé hanesan mós etapa dahuluk husi jornada foun ne'ebé ita sei preenxe ho responsabilidade, ho esperansa no oportunidade. Graduasaun la'ós de'it simu diploma, maibé graduasaun ne'e hanesan mós prova ida husi ita-nia komitmentu, ita-nia konsistente, no ita-nia luta, i no mós apoiu ne'ebé la sees husi ita-nia família, no mós manorin sira ne'ebé sai hanesan ita-nia mentór durante prosesu aprendizajen. Enkuantu totál graduadus hamutuk 633, husi fakuldade neen ne'e mak hanesan Ekonomia, Direitu, Siénsias Polítika, Siénsia Saúde, Edukasaun, Enjeñaria no pós-graduasaun.